susceptible to the extra drag down, and players who play the pick-up pull against you will tend to be quite effective. If you were the skipper and he was playing for your side, what would you be telling him right now? I would say don't try and bowl too fast. Let's make sure we hit our good lengths and lines. There's enough there. Oh, it's dragged on. That's a bonus wicket for Bangladesh. It wasn't the greatest delivery. Verena just stood in position, decided to let those hands go, and all he could do is drag it onto the stumps. And that's a real big moment, that, for Bangladesh. Just as a partnership was starting to flourish for South Africa, they struck again. They were struggling for the timing against the spin, and this time it's a struggle against the seam of a Taskin Ahmed. Bottom edge onto the stumps. It's a little bit too wide, but hey, he'll take it any day. Taskin Ahmed and Bangladesh. The change of ends does the trick for Bangladesh. Tamim Iqbal also. Good move when you bring in a change and pick up a wicket. Kalmaran goes for 9. South Africa 66 for 2. There are cues where you try and look for with regards to surface. Timing is one of them, and often if it ends up in people dragging the ball onto their stumps, it would tend to suggest that the pitch is maybe just staying down a bit. This ball banged in does seem to skid a little bit lower than Verena would have expected. Have a look here, that was a back of a length delivery. He just gets that bottom edge onto the stumps. That's a bonus wicket. Definitely wasn't bowling for it, but they'll certainly take it. To the crease, averaging 48. Best of 113, strike rate of just over 80. And had his finger severely strapped at the toss. Not quite sure what the scans revealed, whether there is a crack or not. It was a bit mum is the word when I asked him how the finger was. He said it's good to go for today, but whether it's good to go for the test series, we'll have to wait and see. Two of them averaging 44, 100 in 221 runs this year, 2022. Starts to use his feet to the first delivery. You need a bit of luck, don't you? Knowing that the batters were looking to pick up boundaries. Have a look at this. It's a little bit too wide, and it kept the shade low, didn't it? And they had been in the past, in the last couple of overs, struggling with the timing. They were not in control, even though they picked up a couple of boundaries. But that's a big wicket. A big bonus, as you mentioned, Sean. If you can pick up a wicket early on, very good. That's good. These are getting into a momentum of picking up wickets now, Bangladesh. That's good fielding. Given a lot of applause by the crowd behind him on the bank, away to the Gauteng train side, and so it should be. Keeping the pressure, making sure there's nothing for free. Those in bails are a wonderful introduction, aren't they? When you see them flash up, there's added a little different dimension to this one-day international and T20, in fact the tests as well. Bit of a yes-no from Temba, trying to get off the mark, using his feet once again. It was an average start to his over. First one went for 4, but 5 dots and a wicket after. 66 for 2.
ফাগুন হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান, তোমার হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান। আমার আপন হারা প্রাণ, আমার বাঁধন ছেড়া প্রাণ, আমার আপন হারা প্রাণ, আমার বাঁধন ছেড়া প্রাণ। ফাগুন হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান, তোমার হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান। তোমার সুখে কি সুখে অলক্ষ রং লাগলো আমার অকারণের সুখে, তোমার সুখে কি সুখে অলক্ষ রং লাগলো অকারণের সুখে। তোমার ঝড়ের দোলে মোর মরিয়া উঠে আমার দুঃখ রাতের গান। ফাগুন হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান, তোমার হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান। পূর্ণিমা সন্ধ্যায় তোমার রজনীগন্ধায়, রূপসাগরের পাড়ের পানে উদাসী মন ধায়। পূর্ণিমা সন্ধ্যায় তোমার রজনীগন্ধায়, রূপসাগরের পাড়ের পানে উদাসী মন ধায়। তোমার প্রজাপতির পাখা আমার আকাশ চাওয়া মুগ্ধ চোখের রঙিন স্বপন মাখা। তোমার প্রজাপতির পাখা আমার আকাশ চাওয়া মুগ্ধ চোখের রঙিন স্বপন মাখা। তোমার চাঁদের আলো মেলায় আমার দুঃখ সুখের সকল অবসান। ফাগুন হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান, তোমার হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান। আমার আপন হারা প্রাণ, আমার বাঁধন ছেড়া প্রাণ, আমার আপন হারা প্রাণ, আমার বাঁধন ছেড়া প্রাণ। ফাগুন হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান, তোমার হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান। ফাগুন হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান, তোমার হাওয়ায় হাওয়ায় করেছি যে দান।